Meid kapaiong komwi oh ngehi, me kin kasikasik ketido keriau en atail Kaun Sises Krais. Iei ih me keieun kompoake me kitail wie kokoulki, me I wie kokoulkihong kitail, pwe kompoake ong ansou irail kan me sohte kaunopada. Eri ong kitail e kesempwal ong kitail me kahdaneki kitail souleng. Kesempwal ong kitail me kahdaneki kitail the followers of Jesus Christ. Pwehki ma kitail sohte pahn kadehdehiong mehteikan limpoak wet, a ke kasik ia duwen arail pahn kak ese? Atail pwukoa pwe kitail en kalohkihong irail ia kupwuren Kauno. Arail pwukoa pilipil ma re pahn pilada kamehlele de soh. Kamehlele me Pwuhk Sarawi lapalaud kadehdehier ni imwilahn ansou. Sain kan me pahn kadehdehiong kitail me sapwellime ketido keriau kerendohr, iei me wiewiawi. Eri ong kitail, kitail anahne kaunopada. Ong kitail, kitail anahne pepehd oh masamasahn. Pepehd sohte wehwehki me duwehte met I kilikilang wei. Ahpw pepehd me Pwuhk Sarawi kadehde kapakap, kapakap. Eri kalahngan kihong Kauno rahnwet. Kalahngan kihong Kauno ansou mwahu kiset. Nin duwen Sohn eh kadehde nan pwuken Kaudiahl, meid pai, irail kan me kin pousehla mahsen en Koht oh me kin rong oh kapwaiada. Pwe ansoun sapwellimen Koht mahsen e pahn pweida me koasokoasoia Sises Krais e kerendohr. Eri kapaiong komwi, kapaiong ie. Ihte me I peki ansou koaros loalopwoat, pwehki sampah wet kitail kin tuhwong soangen irair tohto me kitail kin kahdaneki kahpwal. Ahpw tamataman sapwellimen Kaun Sises inou ong kitail me e sohte pahn mweisang kitail, e sohte pahn likidmeli kitail. Eri kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset. Kalahngan kihong Kauno mehlel mour wet. I kamehlele me kitail koaros kahdaneki kitail souleng. Kitail koaros kahdaneki kitail sapwellimen Koht. Ahpw I men pwekada wasa kis. Nin duwen Sises eh wie loulou nan mwetuwel en Ketsemeni, oh pein ih mahsanih, Semei, ma kak, a komw ketikihwei sang ie delen lokolok wet. Eri soh, kaidehkin nsenei, ahpw kupwuromwi. Glory Jesus. Thank you, Lord Jesus. Pak depe kitail kahdaneki kitail sapwellimen Koht, ahpw kitail weweidkihte pein nsenatail. Pak depe me kitail kahdaneki kitail serien Koht, ahpw atail koasoandi me wia doadoahk. Pak depe kitail kahdaneki kitail me pwoson wet me kak kahluwei kitail, ahpw I pahn nda me 99% atail koasoandi me kin pweida. Ahpw Sises mahsanih ih me ahl. Oh pein ih mahsanih nan irairen ansou me sohpai nsensuwed, pahtou pwehki e kehnehr lokolok wet. E saikala ahpw e kehnehr nan paliwar, kahrehda e wie loulou nan mwetuwel en Ketsemeni. Oh Pwuhk Sarawi kadehde me pwudowe keredi duwehte nta. Wehwehn kekehn en aramas, unsekin ih aramas, e solahr kakehng lokolok wet. Pil pein ih pekipeki, Semei, komw ketikihwei sang ie dalen lokolok wet. Ma mie soangen wiepe me komw kak wiahda, pwehki ansoun lokolok wet I en dehr lelohng, a komw ketikihwei sang ie kahpwal wet nan irairen awa wet. A pil uhdi oh doula. Eri soh, kaidehkin nsenei, ahpw kupwuromwi. Kesempwal ong kitail, kitail en kak medemedewe lepin mahsen wet oh medewe ia mwomwen atail mour ni atail kahdaneki kitail sapwellimen Koht de serien Koht. Ma e pil 50-50, de e pil saik karanih 80% nan atail mour, kupwuren Koht me pweipweida rehtail. A ma saik, a I men kitail en kairoir mwahu, pwehki kaidehkinte share mahsen en Koht me kesempwal. Kaidehkinte kapakap me kesempwal. Ei, mepwukat koaros kesempwal, ahpw dahme I koasokoasoia, pak depe kupwuren Koht pweida rehmw. Pak depe kupwuren Koht pweida rehi. Pak depe kupwuren Koht pweida nan atail mour. Pwehki kitail kin sohpai soahng tohto, kitail kin kelingeringerkihda aramas akan, sapwungkihda mwamwarail, koasoia arail suwed kan. Ahpw kamehlele mepwukat koaros kaidehn kupwuren Koht. Eri ansou me I wie sehse met, ih me I koasoiahki me mahsen en Koht ong komwi ong ie, mehn sewesei kita, mehn kaweid kita, mehn kakehlaka atail momour en kohkohwei nan seiloak en kamehlele oh mweidohng ih atail mour. Ieremen I koasoia mweidohng ih ei mour, ahpw ngehi me control pein ngehi. Ngehi me kakaun pein ngehi. Pwuhk Sarawi kadehde me ahl riapwoat mie. Ehu ahlo tehlap, a ehu ahlo tehtik. Eri ahl tehtik ko kadehde me malaulau me diar. Kalahngan kihong Kauno, pwe koaros kak kahdaneki irail souleng. Koaros kak kahdaneki irail sapwellimen Koht. Ahpw tehk me ni ahl, ma kaidehkin kowe me kakaun pein kowe, nsenomw, ma ke men kouruhr a ke kouruhr. Ma ke men sewese lahpo a ke sewese. A konehng kitail en pwilikihdi nsenatail oh iang koasoia kupwuromwi en pweida rehi. Aleluia. Kitail anahne iang koasoia kupwuren Koht en pweida nan atail mour. Kitail kak kilang nan sapwellimen Sises seiloak pohn sampah wet me duwehte komwi oh ngehi. E mwahngiher me Sudas pahn pangala. Pak tohto e koasoiaier me Sudas pahn pangala. Ihte e sohte koasoia ahdo, ahpw pak tohto koasoia me mie emen nanpwungamwail pahn pangihala. Pein ih kohpadahr oh koasoiaier me Piter pil pahn kamahmki. Ahpw sohte pak ehu e mahsanihong irail mehteiko, kumwail pwakihala Sudas. Ahpw e mahsanihong Sudas, wiahla dahme ke pahn wia. E koasokoasoiong ngehn me mihmi nan mouren Sudaso. Ngehno eseier. Ngehno awiawi ansou mwahuda. Ahpw Sises mahsanihong, wia dahme ke pahn wia. Iei ansouo me Sudas uhdahsang rehrail oh samwalahr pwehn kohla netikihla sounkomouro. A Piter, ngilingil en kaidehn mwamwahl, I pahn iang komwi selidi, I pahn iang komwi mehla. Sises mahsanih, pwongpwong wet ke pahn kamahmkiniehla pahn pak silipak. Pwongpwong wet mwohn mwaleke pahn kokoroht, ke pahn kamahmkinie, ke pahn koasoia me ke sehse ihs ngehi. Wow. I kamehlele me seiloak wet uhdahn kitail koaros anahne Ngehn Sarawi. Kitail kak lukehiong Ngehn Sarawi nan atail mour. But we need the Holy Spirit upon us, surround us. Pwehki kehl en Ngehno me kak kihong kitail ngihtehte, sohte lipilipil soangen kahpwal da me kitail sohpai. Ahpw kehl en Ngehn Sarawi me pahn kihong kitail kehlail oh loalopwoat. Sohte kehlail en de pwerisek en sarawi pahn kak kihong kitail mehkot. Sohte title pahn kak wiahiong kitail mehkot. Kataman kihong kitail me title e mwahu pwe kihong kitail ngoang en wadawad, study. Ahpw tepel sohte katamanki title. Tepel pahn alualuhto tieken pwellong rehi ma I kolokol title. Ahpw sohte ahi relationship. Christianity is not about the religious, but Christianity is about the relationship. Kitail kak kahdaneki kitail souleng. Ahpw ma sohte atail relationship, tepel pahn wiakawei kitail. Tepel pahn mwamwahlki kitail. Kenek pein teneki dahme I koasokoasoia. Ma pwungehng omw pelien lamalam. Ahpw kesempwal ong kita, kita en kak tehk ata mour pohn sampah wet. Pwehki pak depe nan ata mour me kita kahdaneki kita sapwellimen Koht, ahpw kita wie kapwkapwaiada insenen imwintihtio, tepel, ahnepen aramas, kailok, akatat, luwak, lingeringer, peirin mehwo, a pil kapatahieng me, dene sakaula. Soh, mwein ke kin kangete sakau, a ke sohte kin sakaula. Aleluia. Eri mahwen wet wiewiawi. Se pid ma mengei pwudohng. Kalahngan kihong Kauno, pwehki ata kekeirda oh wehwehkihla ihs kita, nin duwen Koht eh mahsanih ihs kita, e kaperen ong kita. Pwehki keirda mie. Ngehnen Koht me kin tepda wekidala atail mour, me kin tepda kamarainihkin kitail dahme kupwuren Koht, pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me sohte me maskun kak kahre maskun. Pwe ma me maskun pahn kahre maskun, ira koaros pahn pwupwidi nan pwoahr. Wehwehki tohndoadoahk depe me songosong en kaweid aramas. Ahpw without the light means without Jesus, they blind. Re maskun. Medemedewe, I men kitail en kak kilang mehkot me kesempwal nan atail mour. Pwehki tamataman wahn ngehno oh ahnepen aramas, dahme kin pwarapwarada nan mouren emenemen kitail? Kasawih ansou wet. Pwehki wahn aramas iei kailok, akatat, luwak, lingeringer, peirin, mehwo, kene kahdaneki. A wahn ngehno limpoak. Limpoak me wahdo kanengamah, popohl, aktikitik, oh pampap. Eri kitail kak kilang me mahwen wet wiewiawi oh imwilahn wahn ngehno ni lokaiahn wai o nda self control. Kita me pahn pwukoahki pein kita ma kita pahn kapwarehda ahnepen aramas de wahn ngehno. Sohte mehmen kasukuhlihki serihmen mwomwen atail keirda nan momouren sampah wet. Pwe serihmen keirdahte kailok mieier, lingeringer. Soahng tohto me kitail kak kilang. Ahpw ansou me Ngehnen Koht tepda ipwidiong nan eh mour, iei ansou me wekidekla mie. Kitail koaros keido nan ahl wet, kitail koaros keirda nan duwen ahnepen aramas. Ahpw kitail kak kilang kalahngan en Koht ong komwi oh ngehi rahnwet. Wekidekla me kitail kak koasoia, wekidekla de marainkihla kapinga Koht. Kahrehda I men wadohng kita wasa kis. Kamehlele me pak tohto kitail kin rongorong. Kamehlele me kitail pil kin iang koasoia, ahpw I kamehlele mahsen en Koht sohte me kak lelehdi. Pwehki kaudiahlpen mahsen en Koht e wekpeseng rehmwi oh rehi. Eri ahpw dahme I men wadohng kita mahs nan iretikitik 16 me sohte sapwungala. Mwohn atail pahn pwurala, e mahsanih, kaidehn kumwail me piliehda, a ngehi me pilkumwailda, oh ngehi me idihkumwailda, pwe kumwail en kohwei oh kaparahda wa tohto, soangen wa me poatopoat. Eri Sahm me pahn ketikihong kumwail mehkoaros me kumwail pahn peki ni edei. Mwein kita pahn nda mwein, pwehki atail madamadau pak tohto, kita kak kilang me ekei pak atail madamadau kin uhwong dahme kupwuren Koht. Nan wasaht pein ih kadehde me kaidehn kitail me pilada Kauno, ahpw ih me idihkitailda kahrepe wet pwe kitail en kaparehda wa. Soangen wa me poatopoat, kaidehkin soangen wa me wihk ehu, sounpar ehu, sounpar siluh, a e solawa. E mahsanih me wa poatopoat. Eri ma komwi oh ngehi kahdaneki kita souleng. Komwi oh ngehi kahdaneki kita serien Koht. Tehk mwahu ia wahn ata kamehlele. Soahng tohto me kita kak koasoia. Kesempwalpen wah me Sises raparapahki de Kauno Koht raparapahki rehtail, wah. Wahn atail kamehlele. Kita kak kilang me ni ansou me Sises mwohn eh pahn kohla lokolok, e kin kalap kohla pohn nahna Olip, souting kapweidi mwohn ipwong, pwuralongala nan Serusalem ni rahn. Ahpw lel ansou me e pwungitikla oh kilangada tuhke me leseles, oh kolahn tehk ma sohte wah pwe e men konot de e men mwenge. Ni eh lel ni tuhkeo, diarada me sohte wah pwe tehtohr. Eri keriahla tuhkeo oh mahsanih, sang met kohla. Sohte me pahn pwurehng dolungasang mehkot rehmw. Eri dahme I men koasoia soutik et, wahn ata kamehlele. Soangen wah tohto kita kak kilang. Pwehki dahme Kauno kasik e sohte limited. Pwehki ni ansou me opwot rah kin kapwarehda wah, a koasoia me Sahmo me wia soumweto, e kin kohdo tipwa de lipik rahn tuhkeo pwehn kak kasangpeseng tohto wah tohto. I ese me ni ansou me lopwolopw rahu pahn wiawi, ih ansou me kamedek nan mouren souleng. Ahpw kahrepe wet me mweidkihong kita kahpwal Koht, ih Koht emen me limpoak. E kasik nan ata mouren kamehlele wah. Kita en kohwei wasa koaros oh kapwarehda wah. E kasik wahn ata kamehlele. Kaidehkin I en kadek padahngki mahsen en Koht, alehdi kaudiahl en mahsen en Koht. Ahpw I en kohwei wasa koaros, pwe ih me kasik. E sohte kasik I en wie memeirte wie wadawad oh pwourda sehr mahsen en Koht. E wia kehkehlik ieu sang rehn atail Sounkomour Sises Krais. Iei me mahsanih ke kumwail dehpa pedoisang mahs nan Serusalem. Kumwail mihmi wasao lao Ngehn Sarawi ketido, a kumwail ahpw pahn pedoi. Kumwail kohwei nan Serusalem, Sudia, Sameria, lelohng irepen sampah. I sohte wehwehki nan ata mour dahme wiewiawi, ahpw Koht raparapahki wah. Me pein nan iralaud 15 iretikitik 1 kohdi, Sises mahsanih, ngehi me kahlepen tuhkeo, a Semeio me wia soumweto. Eri rahpwoat me sohte kapwarehda wah dene soumweto pahn kohdo, lipekasang oh kosukilahng nan kisiniei. A rahpwoat me kapwarehda wah e pahn tipwa pwehn kasangpeseng pwehn pil kapwarehda wah tohto. Soangen wah me kita wadekpene me poatopoat, kaidehkin wah ongete sounpar 3 mwomwen contract ape. Ahpw wah me poatopoat, me pein ih raparapahki nan atail mour, wahn atail kamehlele. Pwehki soahng tohto kita kak koasoia me pidada wah nan ata momour en kohkohwei. Wah me pein ih raparapahki. Ia wah? Ia wahn ata kamehlele Kauno? Kaidehkin pwukoa, mwahu pwukoa. Ahpw ia wahn ata kamehlele? E kasik wah kaidehkin mwomwahu en kaudok, kaidehkin likouda mwomwahu, me duwehte tuhkehu me kilenglahng de mahsenlahng tuhkehu losolos, kerimwahu. Ahpw ni ansou me lel mwo, sohte wah. Kahrehda keriahla tuhkehu. Pil nan kadehde kapw, nan rongamwahu ko kadehde soumwet men me kin pwurupwurea tuhkehn tuhke piko. Oh ni ansou me kohla, pwuhk sarawio kadehde me e koasoiong soumweto koasoia, sounpar siluh I pwurupwurehki tuhkeht, sohte diar wah, pelehdisang. Kapwkapwe, e mihmi. A soumweto peki reh mweidohng ie. I pahn weirada warawar kapilpene tapio oh keseiong koiasi. A ma pahr ko kohdo sohte pahn wa, a kitail nek pelehdi sang. Duwen Ngehn Sarawi e kin sewesewese kitail pwe kitail en kak kapwarehda wa. Kitail me tuhkehu. A wahn atail kamehlele me Koht raparapahki. Pwehki I nda me ngehiong kitail, kitail en kahdaneki kitail sapwellimen Koht. Ahpw nan irair en sosohng wet e kin kohiong kitail. Pwehki I nda me kaidehkin koaros me kin sesehr mahsen en Koht me wia serien Koht. Kitail kak kahdaneki kitail serien Koht. Ahpw nan irair en kahpwal akan me duwehte dahme I sehr ni tapio, ni atail tepda, Sises mahsanih kaidehkin nsenei, ahpw kupwuromwi. Pak depe nsenatail me kin kaweid kitail. Pak depe nsenatail kin kalowei kitaildi. Pak depe nsenatail kin kihong kitail nan dihp. Pak depe nsenatail kin kaweid atail mour, me kahrehda atail kin kateasang ia kupwuren Koht. E kesempwal ong kitail. Wa me pein ih me e mahsanih wa. Ia wahn atail kamehlele. E kasik, e sohte limited me wa siluh de pahieu de duwau. Me duwehte karasarasen nanmwarki men me pahn wia seiloak ehu. Ahpw kihong de likwerihdo ohl aduh kau oh kihong emenemen irail. I pahn nda, dahme kupwure ong kisakis kan me kihong irail, me pahr kihong dahme arail kak, emen e kihong tala 5,000, emen e kihong 2,000, emen e kihong tala 1,000. Eri me ale tala 5,000-o kohla oh wihnkihda. Wa me 5,000-o, e wihnkihda de wa 5,000 e pil kapatahieng. Me 2,000-o, e pil koadoahkihda wa oh kapatahiong 2,000. A me 1,000-o, e ale oh kohla serepediong nan pwehl. Ni ansou me nanmwarkio pwurodo oh likwerihiraildo pwehki emen kilang ia wahn kapai ko me kihong irail, kisakiso me kisekisehkin irail. Me kihong 5,000-o kohdo koasoia, Maing, komw ketikihong ie 5,000, ahpw pil iet 5,000 I wihnkihda mpe. Sises mahsanih, Good and faithful servant. Wa, ia wahn atail kamehlele. Kaidehn kupwuren Koht kitail en memeirte oh pwourda kohla padahk. Wa, wahn atail kamehlele. Me depe kitail wihn nan mour wet. Mour depe kitail wadohng nan mour wet. Wahn atail kamehlele. Me depe me kitail sewesedahr nan irair en ansou kan me re kin tuhwong nan seiloak en mour wet me pid anahn. Me depe kitail kalohkihong irail kupwuren Koht me pid kisakis en komour, iei Sises. Wa, kalahngan kihong Kauno. Pwehki wahn kamehlele kesempwal. Pwehki Kauno raparapahki wa oh wia kehkehlik ieu, kaidehkin option ma nsenatail ma kitail kak. Kehkehlik wet e mahsanih kumwail kohwei nan Serusalem, nan Sudia, Sameria, lel irepen sampah. Iei atail pwukoa wahwei mahsen en Koht. Mwein komw pahn me komw kediro pwe omw doadoahk, omw wasahn doadoahk en e pil wia mission field. Poupousehiong iengomw kan mahsen en Koht. Me depe ke kak pwihn men. Rahn da ma ke kin kommoal, ia wasa ke kin kohla ie? Kaidehkin ih me kesempwal awa ehu de awa riau nan ansoun kaudoko. E sohte itar wasao. Pwehki wiepe kan kitail kak kilang me kitail kin wadek tohtohn kaudok. Me depe me towehda kaudok, ahpw kaidehkin ih me kesempwal en mwo. Me depe me mourla, ih me kesempwal. Me kitail anahne count pwe ih wah mwo kan. Aleluia. Me keriemen kohdo pil koasoia, maing, komw ketikihong ie tala 20. A iet pil 20 wihkihda. Aleluia. A nanmwarki ahpw koasoia, good and faithful servant. Loalopwoat nan dahme ke wia, loalopwoat nan dahme kamehlele, loalopwoat nan omw pwoson, loalopwoat nan omw poakohng ih, loalopwoat. Kaidehkin loalopwoat en ansou kis, kaidehkin loalopwoat en rahn ehu, ahpw loalopwoat. Pwe kitail koaros seiseilok pohn sampah wet, me soahng koaros me kitail rongorong e sohte mwahuwong kitail, kaidehkin soahng koaros kamwahupatail. Ahpw atail pwoson en kadehdehiong aramas akan ia kupwuren Koht. Atail kamehlele Kauno kaidehkin en limited en rahn ehu. Wah, Koht sohte koasoanehdi wah depe me anahne. Wah. Kitail en kapwarehda wah. Nan koasoi wet, nan koasoi wet de nan mahsen wet nan Sohn 15, iei kahrepen eh tipwa rahn tuhke pwe wah en tohto. Eri nan atail mour kitail anahne kesempwalki wah. Ia wasa I pahn kak kapwarehda wah? Pwe kitail pahn nda, ni lokaiahn wai o e nda, the seeding church is a dying church. Going church is a living church. I sohte wehwehki ia wasa komw ketiket ie. Ma komw iang kin medemedewe kesempwalki kalohkehng aramas akan, koasokoasoiaiong irail mehlel limpoak en Koht. Mwein komw kin rong dahkot koluhla, weliakapwala oh pepdaisla. Doadoahk wet e wia kasalepen masloalatail. Kitail anahne ese me kih koaros kohieng ni lowatail me pein Sises mahsanih. Through his name. E mahsanih soahng koaros me kumwail pahn mweidada nin sampah, e pahn mweimweida nanleng. A mwein kitail mengmengloalkihte atail kamehlele, mengmengloalkihte atail repent. Ahpw kitail anahne koasoia, there is a power in the tongue, me Pwuhk Sarawi kadehde. Life and death is in our tongue. Eri e sohte wehwehki me kitail en mengmengloalki, koasoia me kitail wia aramas dipan oh likwerih Krais en ketlong nan atail mour. Iei kih wet e mahsanih, dahme kumwail ritingidi, e pahn ritidi. Dahme pahn kumwail ritingada, e pahn ritida. Mwein kitail kin medemedewe me kitail pil aleier pepdais en Ngehn Sarawi. Kalelapak irail kau me Ngehn Sarawi ketiong pohrail, re lokaia tohrohrda, speak in tongue. Iei kasalepen pepdais en Ngehn Sarawi. Komw dehr paitarki ma deliverance mwahuer, ke mwahuer. No. Ke anahne kehlail oh audaudehuk. Pwehki ma sohte mehkot ke wia, paliuduk pil kin uhwong palingehno. Pwuhk Sarawi kadehde nan Kalesia me ahnepen aramas kin uhwong ngehno, oh ngehno kin uhwong ahnepen aramas. Ke kak ngehn suwed deliverer kohsangehr rehmw, a ke kak kangkang mehn kasaliel. Iei inengin uduk mwo. Ke kak koasoakoasoai pohmwahso, iei inengin uduk mwo kan. Eri ma ke pahn wiewia mwo kan, audaudehkin uhk soahng pwuko, tepel pahn kohwosili oh pwurodo tehk ma sohte mehkot ke wiahiong mour wen. A pahn pwurala oh wahdo isimen patehng ih welimen oh pwurolong wasa me kohsang ie. A ih met me keper. Eri ong kitail, kitail kesempwalki Momourki mour en kamehlele, pilada idawehn mahsen en Koht. Ieremen kapeianki ehu soahng, sohte peian, idawehn, pwe Sises mahsanih me ahl. Kitail en keid nan ahl me. A pak tohto kitail kin medewedewe peian mahsen en Koht, sohte peian. Kitail anahne idawehn, ma mahsanih lus, lus. Ma mahsanih poaridi, poaridi. Pilada, peikiong mahsen en Koht me duwehte Sosua. Wehwehki Sosua mwomwen pweipwei. Pwehki ni eh eseier iawehn ilehng kehlo, mesilin kehlo, me I koasoia kehlen Seriko. Mesil piht 20, ileile piht 25. Koht mahsanihong, kohwei padahki pahn pak isuh. Keisuhn pidek ke pahn wer. Ke kak wehwehki uwen lauden kahnihmw mwo? Ke kak medewe pak depe re pidek rahn depe mwo? Wow. Ei sohte mengei. A peik iei kien mehkoaros. Pwe iei ih wahn peik met. E mahsanih, keisuhn pidek kumwail pahn wer. Sosua sohte kalelapak dahme pahn wiawi. Ahpw Sosua pilada en peikiong mahsen en Koht. Lel ni keisuhn pideko re wer kehlo mweredi. Ke dehr suwedki pwehki ata title de ata pelien lamalam sohte kak komourkitailla. A peik iei kien ritingada wenihmw en kapai, wenihmw en nanleng pwe kitail en kak kilangada. Peik. Sohte wehwehki soangen eriada nan omw mour me sapsapeik. Mwein ke kesempwalki omw peneinei sang Kauno. Ke kesempwalki omw pai sang Kauno. Kesempwalki pein kowe sang Kauno. Ahpw soahng tohto me kitail kak koasoia, ahpw pahn nda me peik iei kih. Mwein ke kak kesempwalki kaudok kan rahn akan, ahmw ministry. Aleluia. Ahpw pahn kapwurehiong, obedience is an act of worship. Ndaiong ie Enok, tohn eh mwomwohdiso me depe. A Noa, towe me depe. Noa pirida menseng koaros, sounpar 120 oh pilada pwehn peikiong dahme Koht mahsanih. Lel ansou me Koht kupwurehda pwehn kamwomwala sampah, Noa pwungla de mourla patehng eh peneinei pwehki peik. Kompoakepahi, kitail anahne pilada peikiong Kauno. Kitail anahne pilada loalopwoatohng ih. Nan soahng koaros me kitail wiewia, kitail dehr weweidki pein atail koasoandi oh ansou kupwuren Koht en pweida. Ekei ansou kupwuren pweida, ahpw nantihong kitail, nantihong kilangwei mwowe. Kupwuren Koht me pidada wahn atail kamehlele. Iei ih me kitail anahne focus, me kitail anahne target ansou wet, wah. A medemedewe pelien lamalam, mehnia pelien lamalam men. Kauwehla mwahl atail ansou. Pwe sohte pak ehu Koht kupwukupwure pelien lamalam. Ahpw Koht kin kupwurperenki mehmen me kamehlele ih, mehmen me peikiong ih, mehmen me idawehn ih. I men nda ma kitail pahn kesempwalki atail pwukoa, atail pil pahn tieken pwellong. Atail anahne kesempwalki mahsen en Koht, pilada kitail en idawehn mahsen en Koht. Pwe kitail en kak kilang, pwehki dene rah ieu me sohte kapwarehda wah, soumwet pahn palesang. A kitail sohte men soangen rah me patehng rahnwet, lakapw pali wihk ehu a pil pwupwidi sang, a pil sounpwong teio a kitail pil patehng. Kitail sohte anahne wiahda atail inou, tepin pahr, a ni imwin pahr lop, a pil tepin pahr, pil pwurehng wiahda inou wet. Soh, anahne koasoandi ehute loalopwoat. Peikiong ih ni mehkoaros, ni ansou koaros. Eri kalahngan en Kauno, ih met me I wadohng kitail, pwe kitail en kak medewe ia kesempwalpen wah, win soul, sewese aramas akan, doadoahngki doadoahk en limpoak, sohte lipilipil. Ahpw wah me Kauno pwurahki, wah kei, tamataman me kih koaros pohn lewata. Sohte pil ansoun koasoi likamw. Sohte pil ansoun kamwan. Ahpw kitail pilada mehlel, pilada peik, pilada idawehn Kauno nan atail mour. Kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset me ritingedi atail ehupenen menseng wet kapakap oh patehng ie kitail pene kapakap. Mwaromwi me sansalla, mwaromwi me lingalingla. Lord, kalahngan kihong komwi sapwellime mahsen, Maing Sahm. Nin duwen omw kadehdehiong kiht, Lord, me komwi Koht emen me kasikasik wah. Ia wahn aht kamehlele, Maing Koht Lapalap? I dehte koasoia me I kamehlele, ahpw wahn ei kamehlele me komw raparapahki, Lord Sises. Kaidehkin kapwatahda, kaidehkin pwukoa, Lord. Kaidehkin pelien lamalam. Ahpw emenemen kiht aramas en kak kapwarehda nan irairen aht momour pohn sampah wet wahn aht kamehlele komwi. Pwe ansoun ketingo, Lord, komw pahn ketido, sehrehdo ketingpen emenemen kiht, Lord. Oh komw kin mahsanih faithful, loalopwoat, good and faithful servant. Se sohte men wiahte ohl male, tala kido, kohla sarepedi. Se sohte men wia marain ahpw ale peisin pwainkihdi. Ahpw komw mahsanih me kiht me wia marain en sampah oh kahnimw mi pohn dohleo. Lord, komw mahsanih me kiht me wia soahlepen sampah. Ma nemenemen soahl wet pahn sarasang, sohte mehkot se pahn wiahiong pwehn kak pwurehng miehla nemeneme. Pil sohte kak wia koiasi, ihte me mwahu en lekdekla. Lord, soahlo kin kihong nemenemen mwenge. Komw mahsanih me kiht me soahl. And Holy Spirit is the taste. I call Holy Spirit nan aht mohngiong kuloak wet, pwehn kihong kiht, Lord, doadoahk en kamehlele ni aht go out, pwe sen kak koasokoasoia, Lord, sapwellime mahsen. Kadkadehdehiong aramas, Lord, sen kak kilangwei mwowe, Maing Koht Lapalap. Wahn aht kamehlele, Maing Sahm. Kamehlele, Lord, iei me pahn kihong nemenemen mwenge kan me se kin koasokoasoia. Me pein Depit koasoia nan Melkahka kan 34:8. Oh, taste and see that the Lord is good. How can I taste the food without step inside? How can I taste the food without scoop it and put in my mouth? I dehte koasokoasoia, Lord, ahpw I anahne wiahiong mehkot. I anahne momourki, Lord, mouren kamehlele me duwehte Sakies, me pedoisang nan ahi ohpis keieu, mwekidisang nan pokono keriau, oh medewehda dahme pahn wia pwehn kak kilang Sounkomour. Aht pwoson dehr mihmihte wasaht ekis. Se dehr mihmihte nan aht comfort zone, Father God. But we need to step out. Nin duwen kehkehlik wet me komw ketikihong kiht, kohwei nan Sudia, Sameria, Serusalem, lelohng repen sampah. Kalohki sapwellime mahsen oh padahkihong irail ren kapwaiada sapwellime mahsen, kehkehlik kan koaros, oh pepdaisi irail ni mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Lord, komw mahsanih nan Mark 16:16, Lord, irail kan me sohte pahn pepdaisla, irail pahn lekdekla. Pepdais e wia kasalepen, Lord, repentance. Kamwakelda, Maing Sahm, nan aht mour. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me soun kadehde siluh wet, Lord, re kadehde soahng ehute: pihlo, Ngehn Sarawi, oh ntahn Sises. Kalahngan en komwi, Lord Sises, kuloak wet me komw ketin mweidohng kiht. Iei kapakap, Maing Sahm, marain en Koht en kin tepda serehda nan mouren aramas akan koaros. Limpoak en Koht en kak serekin irail dohng nan mouren marain en wehin Koht. Limpoak en Koht en kak kihong kiht, Lord, keirda nan ehu level en faith de kamehlele. Ngehnen Koht en kak openda pwaramasat ni palingehnit. Openda aht men rongorong kan ni palingehnit, pwe sen kak rong kanaiehng. Sen kak kilangwei mwowe, Maing Sahm. Se dehr medewe aio dahme wiawi aio, ahpw sen kak kilangwei, Lord, oh medewe ia wah dahme I anahne wia pwe I en kak kapwarehda wah nin duwen kupwuromwi. Kapaiada kiht koaros me ehupene kuloak wet. Popohl en Koht en ieiang koaros, limpoak en Koht en sinsile koaros. I plead the power of the blood of Jesus upon each and every one of us this morning. En silehkitdi, silehdi at madamadau, kekehn pilipil, silehdi at peneinei kan, silehdi mour wet, oh kupwuren Koht en pweida nan at mour. Kupwuren Koht kelehpw en wiawi nan at mour. Ansou koaros en kak duhpengki medemedewe dahme se pahn wia. Dahme se pahn wia. Ma I sohte wadwadek mahsen en Koht, I pahn sehse dahme I pahn wia. Ahpw ma I pahn kesempwalki wadwadek mahsen en Koht, mahsen en Koht iei Koht. Oh ni ansou me Koht mahsanihong sampah, Pwuhk Sarawi kadehde me liseliping oh rotorot. A komw mahsanih, Father, marain en pwarada. Ansou koaros en kak be positive wherever we go. Sohte lipilipil dahme se wiewia. Be positive in the name of Jesus. Kapinga Koht, mepwukat koaros se ehupene Lord kapwurehwong komwi at kaping. Kasapahl kalahngan koaros, Siohwa Koht Lapalap, ansou mwahu kiset. Lord, I called right now the laboring angels and go out there and bring every fruit, harvest every fruit and bring into my account in Jesus' name. Soahng koaros me I claim it in Jesus' name. Financial breakthrough in our life in Jesus' name. Keirda in Jesus' name. Popohl in Jesus' name. Powehdi in Jesus' name. Kalahngan en komwi Siohwa Koht Lapalap. Komw mahsanihong kiht nan Aiseia 43:18, 19, se dehr tengala nan tiahk en kawa kau. Ahpw sen kak kilang ahl kapw ieu me komw mahsanih me komw wiadahr, me kotehla nan sapwtehn. A place of hopelessness, Father God. Ahl wet iei Sises. Oh pwareren pihl tohto komw kapwarehda wasao. Represent the Holy Spirit. Wasa koaros me se mihmi ie, Ngehn en Koht ketiket wasa koaros. Kalahngan kihong komwi Maing Koht Lapalap ansou mwahu kiset. I patehng emenemen kiht kapwurehwong komwi at kaping, kasapahl kalahngan. Ni mwaromwi at Kaun Sises Krais. Amen. Amen, amen, amen. Kalahngan en kupwur koaros. Kauno Koht en ketin kapaiada kupwur kan koaros. Kitail nek pil tuhpene.